no no ma se glielo dici vieni ma figurati se va va anche di qui preferisco rigare il telaio me frego un cazzo cazzo se avevi le gambe lunghe come come il cifo cazzo ce l'avevo già da una va bene no mica che sono sceso potevo salire ancora eh sì oh cazzarola porca vacca quindi spacca tutto però si rispegne un cuore ok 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 aiuto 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 maledizione sentiere qua dove aiuto aiuto aiuto